Diskusaun ba orsamentu retifikativu 2026 iha Parlamentu Nasionál ohin tama ona ba faze espesialidade. Iha sesta-feira, loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, Governu ho Parlamentu Nasionál kontinua hala'o diskusaun no aprovasaun ba orsamentu retifikativu ne'ebé ohin tama ona ba loron daruak faze espesialidade. Enkuantu iha kinta-feira, loron 28 fulan Maiu ne'e, orsamentu retifikativu pasa iha faze jeneralidade ho votus a favór 42, kontra 0, no abstensaun 23 husi bankada Fretilin no PLP. Hafoin ne'e, kontinua kedas diskusaun ba faze espesialidade ne'ebé lidera direta husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay. Iha diskusaun orsamentu retifikativu loron dahuluk, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão esklarese katak orsamentu retifikativu ne'e atu garante estabilidade fiskál iha kontestu instabilidade globál, liuhusi kombinasaun realokasaun orsamentu interinu hodi apoia medida adisionál sira. Enkuantu iha proposta orsamentu retifikativu tinan 2026 ne'e, ho montante millaun 132, Governu Timor-Leste prevee medida hotu ne'ebé foka liu ba seguransa enerjétika, seguransa alimentár, no kontinjénsia hodi responde ba impaktu funu iha Médiu Oriente. Medida hitu ne'e inklui kompras kombustivel ba rezerva nasionál iha millaun 174.3, seguransa alimentár no subsídiu kombustivel, no alokasaun seluk ba rekrutamentu PNTL hamutuk millaun 3, ba Prezidénsia CPLP millaun 2, ba RAEOA millaun 3,9, no ba reforsa rezerva kontinjénsia hamutuk millaun 40,9. Portantu, diskusaun orsamentu retifikativu ne'e sei hala'o durante loron haat nia laran, hahú husi loron 28 Maiu to'o loron 2 fulan Juñu tinan ne'e. Faze jeneralidade loron ida, no espesialidade durante loron tolu. No tuir observasaun iha terrenu, diskusaun ba orsamentu retifikativu tinan 2026 durante loron rua ne'e iha krítika barak ne'ebé mai husi bankada opozisaun, maibé jeralmente diskusaun la'o di'ak tebes. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.